إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan berkat rahmat, taufik, dan hidayahnya kita dapat berkumpul di tempat ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta para keluarga dan para sahabat beliau dan umat-umat beliau sampai akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara sekalian dirahmati Allah. Marilah kita buka kembali pengajian kita dengan kitab Mawa'idun Nabi was Sahabah, karangan Kiai Haji Ahmad Yasin bin Asywani. Nah, kita kitab hanyar pulang dari awal, yaitu tentang Mawa'idun Nabi dan Mawa'idus Sahabah. Nasihat-nasihat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan daripada sahabat beliau. مواعظ النبي صلى الله عليه وسلم. أخرج ابن حبان في صحيحه واللفظ له والحاكم وصححه عن أبي ذر رضي الله عنه قال. Riwayat daripada Ibnu Hibban di dalam Sahih beliau dan juga Imam Hakim di dalam Mustadrak. Riwayat daripada sahabat yang bernama Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, "Qultu ya Rasulullah," ujar Abi Dzar nih, "Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma kanati suhufu Ibrahim?" Apa yang ada di dalam kitab atau suhufnya Nabiullah Ibrahim? Kan ada dalam ayat itu, "Suhufi Ibrahim wa Musa," ya. Lalu ditakuni oleh sebagian sahabat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang apa isi yang ada di dalam suhufnya Nabi Ibrahim. Qala, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanat, adalah suhufnya Ibrahim itu amsalan kullaha, berisi tentang perumpamaan-perumpamaan itu semua. Hanya semua yang ada di dalam suhuf Ibrahim itu adalah tentang perumpamaan-perumpamaan, nasihat-nasihat. Di antaranya, "Ayyuhal malikul musallatul maghruru, inni lam ab'atska litajtami'ad dunya ba'daha ala ba'din, walakinni ba'atstuka litarudda anni da'watal mazlumi, fa inni la arudduha wa in kanat min kafirin." Itu di antaranya. Wahai penguasa-penguasa, al-musallatu, yang berkuasa, al-maghruru, yang tertipu. Inni lam ab'atska, aku, jar Allah Ta'ala ni, kada mengutus engkau, litajtami'ad dunya ba'daha ala ba'din, untuk mengumpulakan dunia sebahagian dengan sebahagian yang lain. Engkau ni dijadikan pemimpin bukan untuk memperkaya diri. Walakinni ba'atstuka litarudda anni da'watal mazlum. Tetapinya aku utus engkau litarudda anni, supaya menolak daripada aku da'watal mazlum. Artinya apa? Jangan sampai orang-orang nang zalim itu berdoa lawan aku, ujar Tuhan. Nah, ikam nang diutus ni supaya melindungi orang-orang nang terzalimi. Fa inni la arudduha, sesungguhnya aku, jar Allah, la arudduha, kada menolak aku, ha, akan tu doanya orang nang terzalimi, wa in kanat min kafirin, sekalipun doa itu terpanjat daripada orang-orang kafir. Selama dia terzalimi, dibantu oleh Tuhan. Nah, ikam, ujar Tuhan, nang apa ngarannya nih, nang dikuasakan, nang menjadi orang nang ada berkuasa, hendaklah ikam nang manolong orang miskin tadi, orang nang terzalimi tadi, jangan sampai inya mengadu lawan aku. Nah, itu tujuan daripada orang itu menjadi pemimpin. Bukan hanya untuk memperkaya diri. Nah, tetapi untuk berkhidmah lawan umat, melayani lawan masyarakat. Nang sakira masyarakat itu kadada nang terzalimi. Nah, ada nang mengayomi, ujar orang jua. Nah, itu bukan malah dianya yang menjadi penguasa, dianya nang malah menzalimi orang-orang lain, menzalimi orang-orang nang lemah. Nah, ini ada raja nih, raja zalim, nah, raja zalim. Beisi istana. Nah, istana. Raja ini handak banar rumah nang ada di sampingnya nih, rumah ada di samping istana nih. Sabuah aja lagi. Sabarataan tuh milik raja tuh, nang di higa-higa mahiga tanah tuh. Tatinggal tanah daripada orang miskin nang ada di samping istana tadi dengan rumah nang buruk. Rumahnya sudah riut karena miskin kan dia. Jadi ujar raja, ikam hakun kah? Ini lalu nah, napa ngarannya? Menjual rumah ini. Nyaman kami rataakan lawan tanah kami. Ujar si miskin tadi, kada handak, aku ngini pang lagi. Peninggalan daripada orang tua. Kada handak menjual. Ujar raja, ini memperjelik pemandangan istanaku dengan sebab ada rumah ikam ini. Bila ikam kada hakun, ku hancur rumah ikam ni. Kada tu pang. Nah, kada handak tu pang. Jadi pas si miskin tadi keluar pada rumah, lalu si raja tadi napa, mahancur, manyuruh pengawalnya untuk mahancur rumah tadi. Diretakkan oleh raja. Rumahnya tadi diretakkan. Imbah diretakkan, hai, bahagia ai rajanya, dia naikan ke rumah, ke istana. Datang si miskin tadi ke rumah, sakalinya rumah sudah rata lawan tanah. Handak dilawan tia raja. Han. Lalu tadoa lawan Tuhan. Ya Allah, Engkau nang Maha Kuasa, Engkau nang Maha Bijaksana, Engkau nang menolong orang nang terzalimi. Itu aja doanya. Sekarang aku terzalimi oleh raja, ujarnya. Dah ai. Malihat taungul di rumah tadi. Pas raja kaluaran pada istana. Napa jar raja taungul? Gara-gara aku hancur kah rumah ikam? Kada, jarnya. Aku sedih ni bukan kada napa ngarannya, gara-gara pian hancurkan rumahku, kada. Cuma aku bapikir, kaya apa seandainya istana hampian ni nang hancur? Nah, istana pian nang megah ni nang hancur karena mahancur rumahku. Mandangar nang kaya itu tatawaan raja. Ujar raja, kada mungkin, makanya baangan-angan nang kaya itu ha. Tatawaan. Dah ai, bulikan. Di malam hari Allah mengabulkan doa si miskin tadi. Doa nang terzalimi tadi. Di malam itu terjadilah bencana sehingga istana raja dan rajanya pun beserta pengawalnya tenggelam dimakan bumi, tenggelam ke dalam perut bumi, hancur semua, rata dengan tanah. Han, itu doa-doa orang nang terzalimi. Sekalipun daripada orang kafir tadi, maka Allah Ta'ala tidak akan menolak doa-doa tersebut. Han, berapa tuh orang nang terzalimi dengan sebab nang kaya itu? Banyak nang dipraktikkan praktik nang kaya itu. Ikam nah bila kada menjual tanah, nah, kami anu, akhirnya dibunuh misalkan orang tadi tanpa sebab, tanpa kabar lagi diculik. Itu banyak nang kaya itu terjadi. Nah. Kemudian, وعلى العاقل ما لم يكن مغلوبا على عقله أن يكون له ساعة. Dan atas orang nang berakal, di dalam kitab Suhuf Ibrahim tadi, ما لم يكن مغلوبا على عقله, selama dia kada terkalahkan atas akalnya, artinya kada kurang akalnya. Kalau kurang, deh deh. Selama dia masih berakal, hendaklah dia bisa membagi waktunya. فساعة يناجي فيها ربه, maka ada satu waktu dia itu bermunajat lawan Tuhannya, artinya beribadah, mengosongkan diri, di mana di situ ada waktu untuk beribadah. Contohnya adalah di salat lima waktu, nyata. وساعة يحاسب فيها نفسه, dan satu waktu nang adalah dia menghisab dirinya pada waktu itu. Artinya ada dia menyediakan waktu nang mana bila waktu itu dia bertafakur, menghisab diri. Kaya apa aku ni sehari ini sudah? Apa nang aku gawi di hari ini? Apakah tabanyak amal atau tabanyak dosa? Atau malah bagawi nang sia-sia? Dihitung tuh. Kaya orang badagang jua nih, malam dihitung kan. Kaya apa, rugi kah kita hari ini? Untung kah? Nah, kaya itu. وساعة يتفكر فيها في صنع الله عز وجل. Dan satu waktu dia napa batafakur tentang perbuatan Allah, ciptaan daripada ciptaan Allah. Karena ibadah sebelum ibadah salat lima waktu itu adalah tafakur. Makanya تفكر ساعة خير من 60 سنة, ibadat 60 سنة. Tafakur sebentar itu lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum disuruh sembahyang lima waktu, Nabi itu tafakur ibadahnya. Ketika beliau di malam-malam ganjil, di malam Ramadan, naik ke gunung Jabal Nur, ke Jabal Nur itu, ke Gua Hira. Nah, di situ sidin tafakur. Kenapa ujar dipilih Gua Hira? Karena Gua Hira itu berbetulan dengan Ka'bah. Ketika orang naik ke gunung itu, langsung ke Gua Hira itu, Nabi anak ada situ, itu persis berpintangan lawan Ka'bah dahulu. Wahini kelindungan jam, jam ketinggian, lalu kelindungan Ka'bahnya. Nang kalihatan di mana haja baandak, di mana haja kita bagana, nang kalihatan jamnya, bukan Ka'bahnya. Wahini. Karena ketinggian, ketinggian jam pada Ka'bah. Banyak bangunan-bangunan itu nang melebihi daripada tingginya Ka'bah. Kalau dulu kadada. Karena ta'aduban, baadab lawan Ka'bah. Baadab sehingga kadada bangunan zaman dahulu itu melebihi tingginya daripada tinggi Ka'bah. Wahini dah ai dah. Apalagi pian baumrah. Takana hotel Tower Zamzam itu, oh, di atas kelihatan Ka'bah di bawah. Nah, sambahyang dalam hotel aja lagi. Dalam hotel di Tower Zamzam tuh, bisa sambahyang dalam situ. Nah, menurut madhab Imam Malik sah deh, kada tuturun kada pada hotel. Nah, itu bahari lah, bahari. Jadi ibadahnya tuh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah batafakur. Wa sa'atun yakhlu fiha li hajatin minal mat'ami wal masyrab. Dan waktu nang dikosongkan olehnya pada itu waktu untuk hajat makan dan minum. Nah, itu dibagi waktunya tak. Ini jar sidin bagi orang nang berakal. Memanage waktu jar orang Jawa ini, artinya mengatur waktu dengan sebaik-baiknya. Wa 'alal aqili alla yakuna dha'inan illa li salasin. Dan orang nang berakal jua bahwa tidaklah dia musafir illa li salasin, melainkan karena yang tiga. Nah, musafir nih, madam tulak ke mana kah misalkan? Tujuannya nang tiga ini. Nang pertama, tazawudin li ma'adin, untuk mencari ongkos, mencari sangu gasan akhirat. Nah, tujuannya musafir tuh. Kaya apa ngintu jar? Imam Syafi'i menganuakan tazawudin li ma'adin ini adalah orang itu musafir untuk mencari ilmu dan adab. Nah, mencari ilmu dan adab. Karena jar Imam Syafi'i, orang musafir itu ada lima. Nang pertama manfaatnya nih adalah menghilangkan kesedihan di dalam dirinya. Orang nih pina sedih, galau misalkan lah, gundah gulana, bawa musafir ampih. Nah, bawa bejalanan, karena bila melihat kampung-kampung orang lain itu hati menjadi tenang. Hati menjadi tenang. Jadi pina nang pina galau-galau di rumah, pina muyak-muyak, bawa musafir. Nah, leh, bila udah bulik, iya pulang betambah. Apalagi berhutang tulaknya. Nah, bulik, peringatan pulang hutangnya, tulak pulang bisa. Ujung-ujung kayak itu. Nah. Nang kadua, musafir itu adalah untuk mencari nafkah, jar Imam Syafi'i. Nah, kemungkinan kan di kampung nih, di kampung tuh, di kampung penghidupan sempit. Penghidupan sempit. Bawa musafir. Sempit aja pulang aja, biasa aja, bulik pulang ke kampung. Bawa musafir mungkin akan ada kelonggaran ketika itu. Kita melihatlah, ada melihat di kampung nih, sidin itu, sidin tahutang lawan rentenir nih, rentenir. Sampai-sampai rentenir itu karena orang tadi kada pun kada kebayar hutang, akhirnya rumah itu nah diambil sidin. Orangnya sudah kada pina anu kan, nang miskin lah. Diambil sidin rumah tadi. Maka anaknya banyak, berapa ikung anak. Anak masih halus-halus. Diambil. Mau kada mau, paksa inya musafir saparanakan, sakeluargaan, sabarataan. Tulak madam. Tulak madam. Rumah pang diambil, sampai tanah-tanahnya tu diambil. Tulak ai madam. Madam, lawas madam. Nah, berapa tahun sampai nah anak ganalan. Anak ganalan nih. Sakulahan sudah nah anak. Beisi anak beberapa orang lalakian. Jadi karena sudah tamat nih, sapa ngarannya, SMA, tamat SMA, nah anak tadi. Akhirnya nah anak ini membantu ekonomi abah mamanya. Lalu nah anak berdua ini mendaftar di tambang. Tambang. Nah, mendaftar tambang, maka masih bujang berdua nah anak. Akhirnya terima orang di tambang tadi. Begawi gaji lebih dari 10 juta sebulan. Berdua ading tuh. Seikung 10 juta, seikung 10 juta, sebulan 20 juta. Kawa maulah rumah, kawa manukar mobil. Wah, ini sugih urang. Kan dahulu di kampung sakit, ke kampung lain alhamdulillah nyaman. Kan ada nang maubah gitu. Ada jua nang di kampung nyaman, tang tulak sakit behimat. Nah, ada jua nang kaya itu. Kada mesti jua pang memang gitu. Nah, cuma itulah untuk merubah, kadang-kadang di kampung nang kaya itu berubah, ditulak ke lain berubah jadinya. Nah, itu jar Imam Syafi'i. Ada nang musafir itu untuk mencari ilmu di kampung lain, kampung lain daerah, lain kumbangnya ujar urang jua, lain ilmunya. Nah, mencari ilmu dan adab kemungkinan di kampung masih kurang, bawalah musafir ke kampung lain untuk menambah ilmu dan menambah pengalaman. Lain antara orang hanya belajar di kampung haja dengan orang nang belajar di luar kampung, nang belajar di lain-lain tempat. Karena di situ nang membedakan, amun ilmu sama, ilmunya sama. Di kampung misalkan sambahyang wajib, ka lain sambahyang wajib jua nang dipelajari. Di kampung misalkan kalau istilah nahu, fa'il itu rapa, di lain sama fa'il itu rapa. Cuman nang membedakan apa? Nang membedakan adalah pengalaman nang didapat ketika menuntut ilmu. Beda. Pemikiran-pemikiran berkembangnya seseorang itu beda dengan orang nang hanya di kampung itu. Beda banar. Nah, tapi ada haja pang jua nang di kampung ini, di kampung haja belajar, alimnya luar biasa, mengalahkan orang nang di luar, cuma dari segi pengalaman kurang dia. Dan kita punya guru ngarannya Syekh Muhammad Ali Al-Khatib. Itu kada pernah keluar pada kampung, kada pernah. Tapi alimnya luar biasa. Sampai kitab Minhaj lil Imam Nawawi dengan syarahnya Mahalli itu hafal sidin. Nah, apalagi kitab-kitab fikih nang lain, Syarwani ala Tuhfah menguasai sidin, majmu'nya menguasai. Cuma kada suah lu keluar pada kampung. Seandainya tuh sidin ke kampung lain susurangan, sasat. Han, tasasat tuh kemana-kemana kah? Karena kada suah keluar pada kampung orangnya. Jadi jar buhannya, jar kakawanan nih, seandainya sidin tuh keluar ke kampung lain susurangan kada bakawan, bisa sasat tuh kada kawa bulik. Karena kada tahu keadaan kampung lain tuh nang kaya apa, kada tahu. Nah, pengalamannya lain, ya lah, pengalamannya lain. Li salasin tazawudi li ma'adin au murammatin lil ma'asy, atau memperbaiki bagi penghidupan. Nah, ini tujuan musafir tadi. Au ladzatin fi ghairi muharramin, atau untuk benyaman-nyaman pada selain nang diharamkan. Nah, menghibur diri musafir. Jadi menenangkan lawan hati musafir. Bawa tamasya. Nah, kami ada punya apa di guru di pondok itu, ngaran sidin Tuan Guru Haji Muhammad Abrar almarhum. Nah, sidin itu sabulan, beberapa bulan bila liburan tuh bawai sidin santri itu napa betamasya ke pantai. Lain pantai kita sini, lain pantai nang pinggir laut. Ulun bawa anak, jar ulun kita ke pantaian, ke mana bah jar, Pantai Hambawang lah jar, kada jua. Kada kanya Pantai Hambawang. Pantai di sana aja kita han. Nah, jadi dibawa itu menenangkan lawan hati. Nah, bawa tamasya jar orang. Jadi pina kaya di rumah tuh, di rumah nih. Bila pina panci itu tahampasan, ya kalo leh. Napa kah padaringan pina katukang-katukang ja padaringan nih. Nah, bawa ha bajalanan ampiham nang kaya itu. Handak bajalanan jar yang itu tuh. Nah, dihibur-hibur, nya perlu jua sumpek di rumah itu. Aur anak dapur betetapas, anak dapur betetapas. Sumpek aur nang itu ha. Nang abahnya am kaluar rumah tarus ka mana, ka situ kamari. Nah, bawa ha ampiham. Nah, bila bulik, ya pulang orangnya kena kaya itu. Nah. Nah. Wa 'alal aqili, dan atas orang nang berakal pulang, ayyakuna basiran bizamanihi muqbilan ala sya'nih. Orang berakal itu hendaklah dia melihat perkembangan zaman. Muqbilan ala sya'nihi, dan bersiap untuk menghadapi kemajuan zaman. Wah. Di zaman Nabi Ibrahim, lah, zaman Nabi Ibrahim sudah dipadahakan, sudah diprediksi jar urang jua tuh. Napa dinasihatinya? Hendaklah kita tuh melihat lawan perkembangan zaman dan bersiap untuk menghadapi perkembangan tersebut. Mau kada mau, terasai. Hah? Zaman bahari adalah kita beisi HP misalkan, dada. Ya kalo nih, betalipunan, talipun jangan HP, talipunnya kadada. Hingga cuntang susu dihanukan betali gitu nah, situ seikung, sini seikung, nah betali cuntang susu tuh. Tuh gin asik banar sudah. Bepandiran jauh pada orangnya parak aja gitu. Asik banar sudah. Imbah ngintu timbul urari, wah urari nang betali tuh. Rami banar, betetangah malaman urang ngintu haja sampai habis baterainya. Hanyar ampih. Kan? Lawas kalawasan hanyar pulang HP, HP nang titut-titut tu nah. Tahun berapa nang itu? Kan, betetangah malaman, karena tangah malam gratis bahari itu. Betangah malam dapat gratis pulsanya. Ngitu pang betalipunan lawan urang. Nah, lawas kalawasan, hanya tahun 2000 berapa nih? 2014 kah, 2015 ya? Hanyar timbul Android pulang. Nah, ampih nang bepicik mamusut pulang wahini. Asalnya micik ini dipusuti pulang. Wah, pusut. Ada nang halus, ada nang ganal. Komputer bahari itu napa? Kadada komputer. Imbah tu ada, hanya nang Pentium berapa, wahini laptop. Kan perkembangan zaman tuh. Dahulu kita melihat film kartun tuh, nah, kartun di TV, lagi kekanak nih, melihat kartun di TV. Jadi di kartun itu bepandir liwat TV-nya nih. Jadi seikung di TV, seikung di sini bepandir, nah, bepandir behadapan pakai layar ngintu. Ujar kita asa mustahil nang kaya itu bepandir. Sakalinya wahini terjadi. Urang pakai video call, nah, pakai WA. Langsung tuh begambar, bevideo langsung berekam. Kan sesuatu tuh kada mungkin teknologi itu akan mencapai sampai kaya itu. Perkembangan zaman dah. Nah, jadi sampai-sampai nang tuha bahari tu, nah, nang tuha bahari tu tahaga HP Android. Oh, ma, alahan pada nang anum. Ih, alahan pada nang anum. Apalagi dilajari TikTok, wih. Maginnya, maginnya sampai bemasak itu nah, betiktokan, la ilaha illallah. Kalah nang anum. Maka bedastar, nah, bedastar. Sambil bejugit, oh ya Allah. Betiktok ada tuh. Sampai ribuan ulun pariksa. Ulun pariksa pengikutnya ribuan, jutaan, paling setengah juta ada. Nah, itu ha gawiannya. Tapi dapat duit. Nah, dapat duitnya tuh, ya. Banyak banar sekali live itu sampai 200, 300 dapat duit. Wah, nyaman banar tuh. Nah, itu nang tuha gawian. Ini tergantung kita lah, tergantung kita menghadapi kemajuan zaman itu nang kaya apa. Kan, karena kalau kita, napa ngarannya, kada kawa, ujarnya, "Bah, aku kada handak maumpati nang itu." Nah, kada kawa. Kada kawa kita berlepas daripada kemajuan zaman, karena itu akan dihadapi oleh kita. Kaya apa kita siapkah menghadapi kemajuan tersebut? Jadi hawa ini dengan kemajuan zaman malah napa terjadi sesuatu nang kada diinginkan. Nang kita nang habar-habar nang di luar kawa kita. Bahkan dengan kemajuan teknologi itu nah, kemajuan teknologi kadang-kadang digunakan orang kepada sesuatu nang kada manfaat, sesuatu nang malah memudaratkan kepada orang lain. Kalau orang tuh handak berbuat jahat, nyaman banar dengan kemajuan zaman tersebut. Nyaman banar. Kan, wahini kan banyak nang sampai-sampai wadah kita tuh nah, berita-berita nang potongan-potongan video-video nang Nang belum tentu itu salah orang tersebut, belum tentu. Tapi napa, dengan potongan tersebut dianggapnya salah, viral jadinya. Nah, baik mun viral itu sesuatu nang baik. Coba kalau viral itu sesuatu nang kada baik, kasihan orang. Nah, kasihan benar. Itulah teknologi sudah. Nah, amana nang dahulu kakanakan kita tu nah, bila habis maghrib, habis maghrib ngajian, iya. Udah ngajian. Wahini kada terdengar lagi ngajian habis maghrib. Habis asar kada terdengar lagi. Jarang di TPA, TPA tu pang inya. Kadang-kadang di TPA gin kada inya mengaji. Dan siapa lagi nang akan memelihara umat ngini kalau kadada nang hakunnya mengaji? Orang mengaji wahini cukup liwat HP ujarnya. Di HP apa, langsung dibuka, mengaji lawan guru si pulan, mengaji lawan guru si pulan. Kada hakun lagi datang ke tempat majelisnya si pulan tersebut. Cukup ujarnya liwat HP. Han, kaya itu, kayapa handak berhasil dalam menuntut ilmu? Kalau inya kada hakun menuntut kaya urang dahulu. Mun liwat HP ha, masih kurang berkah. Kada manfaat masih kalau kurang, kalau hanya liwat HP. Hadir nang iyanya tuh. Mengaji lawan kitabnya. Han, karena orang banyak nang sudah kulir mengaji nang seperti itu. Jadi jar napa, jar sebagian ulama, apalagi ini kan dalam satu minggu ini nah, dua ulama menurut kita tuh ulama nang besar lah. Nang pertama Syekh Muhammad Hisham Al-Qabbani itu nah, pemimpin tarekat Naqsabandiyah seluruh dunia. Itu sidin meninggal beberapa hari kemarin. Kemudian Tuan Guru Sabran di Amuntai, ya jua. Han, berapa banyak ketika meninggalnya orang nang alim itu tuh, maka kadada orang nang hakun mengganti lawan orang. Kadada. Tuhuk hanyar kawa mencari gantinya tuh tuhuk banar. Nah, siapa lagi? Apalagi kalau misalkan ada orang-orang nang saleh, nang dengan sebab mereka tertulaklah bala, meninggalan mereka tuh, siapa lagi nang mengganti? Nah, kita di akhir zaman luar biasa. Fitnah-fitnah tuh nah luar biasa, cobaan-cobaan kita tuh luar biasa. Nah, أن يكون بصيرا بزمانه مقبلا على شأنه. حافظا للسانه, memelihara bagi lisannya. Nah, untuk selamat nih. ومن حسب كلامه, orang nang menghitung-hitung dia akan perkataannya, من عمله, daripada perbuatannya, قل كلامه, maka sedikitlah dia bicara, إلا فيما يعنيه, kecuali pada sesuatu nang bermanfaat lawan inya. Ini kalau orang menghitung-hitung katanya, menjaga lisan dan pemandirannya. Nah, karena mun kada dijaga lisan dan pemandiran itu, bahaya. Nah, bahaya benar. Apalagi suatu kan direkam, nah bahaya benar gitu. Terkenal, ya amun sudah laporakan orang, teka polisi jadinya. Nah, karena napa? Disebab lisan itu, nah, lisan kada dijaga. Nah, lakas benar wahini itu, napa namanya? Lakas benar viral, lakas benar viral. Ini kita ada mendengar viral, nah, viral nang hanyar ini. Itu ujarnya Tuan Guru pang. Tuan Guru, cuma kalau pian ada melihat di TikTok kah atau di Facebook kah, itu ada bahwasanya sambahyang apabila kada basiwak batal. Itu ada tuh. Imam, khatib, dan makmum ketika sembahyang Jumahat, apabila kada basiwak, kada sah. Dan disebut sidin dalilnya, kitabnya ini. Semalam dikirimi urang ulun videonya. Imbah tu kirimi urang pulang, jar ulun mana dalilnya? Kirimi urang dalilnya, kitabnya ngini. Jar ulun hampian patuhlah lawan buhanmu. Bila patuh lawan buhanmu, tolong sampaiakan ini ka wadahmu. Ini urang salah pemahaman. Biar buhanmu nang mempunyai kewenangan untuk menegur urang ini. Nah, kalau pian mendengar nang kaya itu, itu keliru kalau kita madhab nang ampat. Kelirunya. Tapi kalau madhab di luar madhab nang ampat, itu ada pendapat Daud Az-Zahiri. Nah, Daud Az-Zahiri ini pendapatnya menyimpang. Dia itu termasuk orang nang mukharriqun lil ijma, memecah bagi ijma ulama daripada madhab nang ampat. Itu kada sah untuk diikuti. Nah, pendapatnya Daud Az-Zahiri tadi itu nang mewajibkan. Nah, itu nang berpendapat bahwa itu kada sah babila kada basiwak. Tapi itu kada kawa diperpegangi. Sedangkan madhab kita nang ampat itu napa? Sunnah haja hukumnya. Nah, itu jar ulun padahakan kapada Mui, tolong urang ini ditagur. Ujarnya, guru ai jar, urang ni ngalih ditagur, mambingkas. Nah, itu jar ulun pakai dikawai deh. Nah, itu kisahnya. Nah, cuma berilah penjelasan kepada umat nang lain, kada umat napa nang hadir atau nang apa, umat nang lain kita kan padahakan bahwasanya itu pendapat di luar madhab nang ampat. Kasih penjelasan. Nah, itu perlu didapat teguran orang nang itu. Nah, itu sampai viral sampai ini. Nah, ada kita masuk ke wadah kita tuh nah. Nah, dengan sebab sosmed tadi. Nah, itulah qalla kalamuhu illa fima ya'ni. Maka sedikitlah bepandirnya kecuali pada sesuatu nang bermanfaat lawan inya. Nah, mudah-mudahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan mendapatkan rahmat daripada Allah dan mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama beliau di dalam surga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala niyatin salihah jami'an syamilah fid din wa dunya wal akhirah bi sirrin nabi wa lin nabi sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sallim wa sallim dinana wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim i'tiqadana wa sallim jami'al muslimin wa muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah.